Ukioq naaginnalikaseqaaq, aallakaatitsinerpullu aallartiinnakaseqaaq. Pulaartugut arlaqassapput timersortartuniit politikerinut eqqumiitsuliortunullu assigiinngitsunillu ilanngutassiaqassalluta. Ukioq 2015-imi pisimasorpassuit tigulaaruffigalugit inuillu qitiulluinnarsimasut pulaartoralugit ukioq naagujoq 2015 aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Siullermilli siulittaasumut Naalakkersuisooqatigiit ukioq ataaseq sinnilaarlugu sulereerput anguniagarpassuaqarpullu. Ataguli januaarimi qulaarpaami Naalakkersuisut siulittaasuat qanoq oqarnersoq tusaqqaalaariartigu. Decembarip ulluisa sisamaanni Demokraatit, Siumut Atassutillu naalakkersuisooqatigiilerput. Naalakkersuisooqatigiit anguniagassaaleqinngillat. Ilaana anguniagalik angusaqartuaannarpoq. Uninngaannaraluarutta isumaqatigiissusiorsimagaluarutta ima imaqanngitsigisumik angusaqarnavianngikkaluarpugut. Anguniakkagut annertupput, aap, angussaqqaarpagut aamma. Anguniagassaaleqinngillammi siorna decembarip sisamaanni Siumut, Atassut aamma Demokraatit naalakkersuisooqatigiilissallutik isumaqatigiissuteqarput. Partiillu pingasut anguniagaat ikigisassaanngillat. Arsaattarfiit ivigaasartalinniit mittarfissuarnut allanillumi ukiuni sisamani tulliuttuni anguniagaqarput. Anguniakkallu piviusorsiortutut siulittaasumit isigineqarput. Taamaammat piviusorsiorpoq massakkut taakkua naalakkersuisooqatigiit anguniagaat takorluukkaanni allanullu tamakkua taakkartigisoqaqattaartarsinnaavoq. Anguniakkat ukua piviusunngortitassat neriorsuutaanngillat, piviusunngortinniakkagut ukua aamma uani suliniut taakkua pimoorullugit ingerlanniarpagut. Aammali suliassat imaaliallaannaq naammassineqarsinnaannginnerat Naalakkersuisut siulittaasuannit erseqqissarneqarpoq. Naalakkersuisut susassaqarfitsik pulaniarfigerujoorpaat, aaqqissuirujoorput tulleriiaarinissamut tunngatillugu. Imaanngilaq ima iliinnarluta aqagu suna tamaat imaluunniit saqqummerisigut uani anguniakkatut. Unnussiorluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Tassa ukioq ataaseq sinnereerpat siulittaasuullutit. Ukioq ataaseq tamanna ilinnut qanoq issimava? Soorunami imaannaasimanngilaq aallartinnerput qinersineq 2014-imi oktoberimi qinersinermut tunngaviisa tassanngaanniit ulapaalersimavugut, aamma suli ulapippugut. Ullut ingerlapput naalakkersuisooqatigiit aamma Siumut, Atassut Demokraatillu suleqatigiinnerat ajunngivippoq. Taamaattorli aallartinnerani tamaviaarluta aallartereerluta aamma januaar ingerlalaaginnartoq aamma Dorissi naalakkersuisut sulinngiffeqarallarpoq. Aamma tassani takutippaa Martha naalakkersuisoqarfiit marluk ingerlassinnaallugit. Taavalu massakkorpiaq Anda aamma peqqiilluni. Kisianni peqqissiartareerpoq. Taavali Randi tassani aamma akornatsinni pivoq naalakkersuisutut inissisimareerluni. Suliaq toqarsimassaqaaq soorunami taamani naalakkersuisut nikerarneri, ilinnut qanoq ippa taamani nikerartoqarnera? Tassa soorunami unamminartuuvoq. Kisianni kina oqarpa inuuneq oqitsiissasoq aamma naalakkersuinik ingerlatsineq suliassat assigiinngitsut anguniakkagut pimoorullugu suliarigatsigit upperaligilli, taamaammat taanna takillugu aamma massakkut ilai naammasseralereersut nuannerpoq. Tassa siulittaasutut una taakkartukkatit soorlu naalakkersuisooqataasut eqqartorpatit. Kisianni siulittaasutut suliani suna unammillernarnerpaava? Tassa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat taanna akisussaaffiginerpaavara uanga naalakkersuisut siulittaasuattut. Taava naalakkersuisooqatigiit tassani malitsinnissaat anguniagassallu taakkua piviusunngortinnissaat nakkutigissallugu. Ullut tamaviisa arlaatigut aporfeeqqanik takkuttoqartarpoq. Ilaatigut soorunami naalakkersuisooqatigiinni ukua siunnerfigut allallu takorlooriikkagut uunga ingerlasarput. Aporfiit taava takkukkiasaartarput taanna. Soorlu aporfiissuit? Tassa sunaasinnaavoq sunaluunniit, ilaatigut tusarniaanermut tunngassuteqartut, ilaatigut kingoortilaagassat paasissutissat nutaat takkummata taava allanngortilaalaarlugu taanna saqqummiussassaq taamatut ingerlasarput. Tassa ilaatigut soorlu aamma tusagassiorfitsigut tamakkua nikilaarninnguit maluginiarneqartarput. Suliassanik arlaatigut qinngarnartarpugut. Uani Ilaatigut soorunami suliassanik ataasiakkaanut inuiaqatigiinni annertuumik sunniuteqarsimasut taakkua qimerloorlugit ingerlasissaagatta uani Naalakkersuisut aamma Inatsisartut taamatut ingerlapput. Taava uani inittarsiuinermut tunngatillugu pileraangata taanna uanga ippigisarpara. Inuiaqatigiit kiffartuunniarpugut annertuumik tassa suliaqarluta tassani ingerlaniarsarivugut soorunami iternga tikillugu suliassat assigiinngitsut qulaajartikkusunnartarput. Taamaattorli aamma uani suliassamut tunngatillugu ilaatigut aporfeqartarpoq saqqummiussassanik tunngatillugu. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuuvutit ulapaartarsimassaqaatit. Tassa. Ukioq manna aavarnissannut periarfissaqarpit? Angallatitaarpunga aatsaat septembarimi nutaamik. Taava umiarsuarminngaanniit singitsippara piffissaq sivikinnerusumik tassa nunamiinniassammat toqqaannaq singitsikkiarlugu misilittariarlugu ingerlaannaq paamiiliarpunga. Angerlarsertarnermut uanga taqqavunga. Aamma taqqavunimi soorunami peroriartornikuugama piniagassat taqqavunga aamma sumiittarnerit ilisimallugit nuannarisarnermullu tassami eqqaa. Paamiuni tassa silasissumiittarput tuttut ila. Taava tuttunniariartorpit? Uani silasissumiinneq ajorput, sumiittarput, sumi tamaniittarput aamma tiffartertaqaagut. Massakkut kisianni ullutsinni immaqa aavorteqarpiassaarpoq, saanngiiseqartarpoq, sinersiseqartarpoq. Aajukilluni immaqa aavorteqassaarpoq, ikitsoorukasiit immaqa taamaattarput. Aamma maani taamaappoq. Ukioq mannami illit aavarpit? Aavanngilanga, saanngiiartorpunga sinersiartorlunga aamma pisuttualaarlunga. Qasseraarpimmi? Taanna oqaatigiminaappoq. 80 immilaarput taama oqaruma. Pitsaaneruvoq. Juullimut isimannanngilasi. Tassa. Ja. Aamma ukiunissaanut isimannanngilanga. Tassa piniarneq aalisarnerlu aamma soorunami aallutaraatit, Naalakkersuisut siulittaasunngikkallaravit. Maannakkut qanoq piffissaqarfigisartigaajuk? Massakkut piffissaq annikitsuararukasiuk ajornakusoortupilussuuvoq massakkut. Oqarsinnaavoq tassa naalakkersuisunngoruma Aleqap ataani novembarip 5-ianni 2013-imilu. Taava massakkut ullut arfineq-samaannaat freerpugut taama oqaannaraanni. Taamaammat piffissangaatsiaq tassa ulapaarfigisarpoq. Soorunami ullut ilaanni qimaalaartarpunga allaffimminngaanniit sissamukalaartarlunga. Ima takusariaqarakku aamma piniarteqatigut takorusuttarlugillu pisarpakka oqaloqatigerujoorlugit. Tassa aalisartut piniartuminngaanniit allaffimmiunngorneq, tassa allaffimmi sulilerneq ilinnut qanoq misiginarpa? Aamma tassa politiit aamma ilinniagaqarama soorunami allaffimmiit taakkua nalunngilakka qanoq ingerlasartut. Kisianni ulapaarujuinnajulluni taakkua qimaaqatigiissillugit ajorineq ajorpara. Yes. Naalakkersuisut siulittaasuunini tassa unammillernartut eqqartulaatsiareerpagut, kisianni sunamita nuannernerpaava? Uani periarfissinneqarluni allannguisinnaanissamut akisussaaqataalluni tassani. Annertuupilussuarmik aamma taanna akisussaaffik naatsorsuutiginngisaannarnikuuakka uanga naalakkersuisut siulittaasunngussallunga. Inatsisartut akornanni sulineq nuannareqaara. Aamma avatangiisinut tunngatillugu suliaqarneq nuannareqaara. Takorluunngisaannarnikuuara naalakkersuisut siulittaasunngussallugu. Kisianni aamma tassunga pilluni akisussaafferujussuaq tikillugu. Taamatut toqqagalluni pisussaaffiup aamma annertooq. Taavalu taanna soorunami pimoorullugu aamma tunniussimallunga ingerlattariaqarpara. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, qujanaq aggersinnaagavit. Paarnaq, illimmi tassuuteqarpit? Tassa aasaq qinersisoqarmat Aaja Chemnitz Larsen aamma Aleqa Hammond Folketingimut qinerneqarput. Maannakkullu Aaja Chemnitz Larsen aamma Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Hej. Hej. Hej, Aaja. Hej. For det første, Aaja, du blev valgt ind i Folketinget, hvor du ellers var børnetalsmand til at starte med. Hvordan er det at være folketingsmedlem? Det er enormt spændende. Kæmpe privilegie og kæmpe ansvar. Men jeg synes, jeg har været rigtig glad for, at jeg har haft et halvt år i Inatsisartut, inden jeg kom videre til Folketinget. Så jeg har en god fornemmelse for arbejdet i Inatsisartut på en helt anden måde, end hvis man er børnetalsmand. Fordi når man er tæt på det politiske, så kan man godt have en forestilling om, hvordan det er at være politiker. Men det er helt anderledes, når man selv prøver det. Så jeg synes, det var rigtig godt for mig at have lidt politisk erfaring derhjemmefra også. Det er sådan, man holder jo mange taler som folketingsmedlem. Hvordan var det, da du for allerførste gang skulle holde tale? Det var meget nervepirrende, og jeg var meget spændt. Jeg var sådan helt tør i munden, og da jeg så kom op på talerstolen, så var det så Helle Thorning, der stod på den ene side som fungerende formand, og så var det så Lars Løkke på den anden side, for det var ham, vi ligesom holdt talen til. Så jeg synes, det var meget nervepirrende, men også enormt interessant, og det er sådan, alt det, man har set på fjernsynet, det er jo selvfølgelig enormt interessant at tale med, men man opdager rigtig hurtigt, at de også bare er mennesker. Havde du forberedt dig i lang tid? Ja, det havde jeg. Jeg kan godt lide at være velforberedt, fordi det gør også, at jeg sådan får lidt mere ro i maven. Men jeg tror, når man står i sådan en situation, så er det noget helt særligt. Og når man står i Folketingssalen, hvor man kan mærke, at det er sådan et meget historisk sted at stå og holde en tale, så bliver man naturligt nervøs de første par gange. Men nu har jeg efterhånden stået der et par gange, så jeg har sådan vænnet mig til det, vil jeg sige. Hvordan er det at præsentere Grønland? Jeg synes jo, en af de vigtigste opgaver, jeg har, det er netop at repræsentere Grønland, både i forhold til det danske samfund, men også i høj grad i forhold til det internationale samfund. Og jeg er jo kommet med som den første grønlænder i Europarådet for eksempel. Og jeg har også fået opbakning til at være repræsentant for hele Folketinget fra samtlige folketingspartierne i Komiteen for Arktiske Parlamentarikere. Så der er rigtig meget internationalt arbejde også i arbejdet i Folketinget. Det er jo sådan, at du har været i Folketinget et halvt år nu cirka. Har du nogle sjove historier derfra? Jeg synes, der er masser af sjove historier, men noget af det, jeg husker, det er nok blandt andet til Kulturnatten her for ikke så lang tid siden, hvor jeg lukkede Lars Løkke og hele hans følge. Han har jo en del livvagter, men også hans kone blandt andet ind til ministergangen, der hvor vi har kontor i IA i Folketinget. Og der holder færingerne nemlig til, og de holdt en stor fest. Og så kom han så og sang en del færøske sange, og jeg havde en længere, sådan, hvad skal man sige, uformel samtale med ham omkring politik i Grønland og en snak omkring Grønlands selvstændighed, som han gerne vil høre noget mere ind til. Hvad tænkte han så om selvstændighed? Altså, det var nok mest hans kone, som jo kommer fra Færøerne, som tænkte, at det bliver vanskeligt økonomisk. Men det at få folk på sådan en meget uformel basis, det synes jeg, det giver mulighed for, at man kan have nogle mere åbne snakke på en eller anden måde. Så jeg synes, det var interessant at tale med ham. Hvad sagde han? Jamen, han lyttede egentlig mest. Jeg oplevede jo også, at lige da jeg var blevet valgt ind, så indkaldte han til en snak omkring regeringsgrundlaget i forhold til rigsfællesskabet, og præsenterede et kort papir for mig og spurgte, hvad jeg synes om det. Og så kom jeg med en hel masse input, som jeg også kan se er en del af det endelige regeringsgrundlag. Så på den måde er jeg enormt glad for, at der bliver lyttet til os som grønlandske folketingsmedlemmer. Nu er jo du i Danmark. Hvordan fungerer det med din familie? Altså, noget af min familie er stadigvæk i Grønland, men jeg har fået min store datter her til Danmark, fordi hun er i gang med sidste år i folkeskolen. Og det har været vigtigt for mig, at hun ligesom kunne starte her tidligt, fordi at det er jo selvfølgelig svært at starte midt i de sidste år i folkeskolen, også når man er teenager. Men det er gået rigtig godt indtil videre, så det er dejligt. Så skal jeg hjem til Nuuk i morgen til min søn, og så til min kæreste og min stedsøn, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Så din datter, hun er med dig deroppe. Er hun startet i skole, eller? Ja, hun er startet i skole. Og hvordan går det med hende i skolen? Det går rigtig godt. En af de første opgaver, hun havde, det var omkring børns rettigheder. Og der snakkede de så om 16-årige stemmeret, som jo er noget, som ligger mig rigtig meget på sinde. Og så var hendes projektgruppe oppe og interviewe mig, og de lavede så en rigtig fin præsentation og fik 12. Så jeg er meget stolt over, at hun ikke nødvendigvis, fordi det er en god karakter, men fordi at det, at hun kan omstille sig, når jeg ved, at det kan være rigtig svært, når man er teenager, og flytte til et helt andet land og med en anden kultur. Og selvom man kender det danske sprog, så er det jo stadigvæk svært at finde sig til rette, når man har boet i Grønland næsten hele sit liv. Ellers, kan du lide at være folketingsmedlem? Ja, jeg synes, det er et kæmpe privilegie, og jeg, altså, dagligt vil jeg sige, at jeg er stolt over at repræsentere Grønland, og jeg gør virkelig, hvad jeg kan. Jeg knokler og forsøger at være så flittig, som jeg kan i forhold til at gøre det på bedst mulig måde. Aaja Chemnitz Larsen, tak fordi vi kunne have dig med fra Danmark. Selv tak. Taavalu Kassaaluk, illit pulaartussat ingissimapput. Sunagooq? Aappi, tassa sammisamut oqimaannerulaamut pissaagut. Maaji qaammat qulaarpaami oqallittoqarnikuuvoq, tassa oqallisigineqarluni kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortarneq. Tassanilu ilaalluinnarpoq arnaq inuusuttunnguaq kinaassutsiminik isertuussinani saqqummertoq. Ilanngutassiaq takulaariartigu. Kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimaneq pillugu saqqummerpoq. Toqutaariaraluarpunga atornerlugaallungalu. Una ersinarnerpaaq eqqaamasanni tassa taassuma uanni atornerluisup uummataata tillernera. Taanna uanni ersiginerpaanikuuara allaat sinnattupiluutigisarlugu isikkualu. Taanna qaangeruminaatsinnikuueqaara. Connie Arenasilli misigisimasaa nunatsinni kisiartaanngilaq. Kannguttaatsuliorfigineqarsimasut amerlammata maajimi qulaarpaami oqallisissiaraarput. Kinguaassiuutitigummi atornerlunneqarsimaneq arlalinnik kingunerlutsitsisarpoq. Ilaannikkut aamma saaffiginnittoqartarpoq allaqqinnaamik aallaavilimmik, taava saqqummertarpoq, soorlu immaqa ajornartorsiut taanna kingunerluutaasoq ajornartorsiuvittaalu imaattoq. Kannguttaatsuliorfigitissimanermut tunngaviusoq. Qulaarpaami maajip arfineq-aappaani oqallittoqareermat. Kannguttaatsuliortarneq akuerinngikkipput inuiaqatigiittut ataatsimut takutissallugu. Aqagukkut Nuummi, Aasianni, Tasiilami aamma Upernavimmi ullormi ataatsimi akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Oqariartuutigineqarluni kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorneq peqatigiilluta unitsitsigu. Killitsinneqaaq. Aamma tuppallernartorujussuuvoq taama inuit amerlatigisut takkummata. Connie Arenas aamma Uline Steenholdt tikilluaritsi. Qujanaq. Connie, tassa ukioq manna maajimi saqqummerputit. Sooruna saqqummernissat pisariaqarsorisimagit? Tassa pingaartinnikooqaara saqqummernissara. Siullermik piareersarsimavunga saqqummernissannut. Pisariaqarsoreriarakku ila saqqummerlunga taamanna. Qanoq piareersarsimavit? Siullermik atuarninni, GU-rninni piareersarsimavunga soorlu første årsopgaveliorlunga, imminut oqaluttuaralunga tusagassiuutilerisuusaarlunga tamakkuninnga. Taava soqutigilersimavara saqqummernissara. Taamanna saqqummeravit tassa TV-kkut nueqqaaravit, kiinnat ilisaritittussanngorput, tassa isertuutinngilat. Qanoq misigisimavit? Soorunami saqqummiunneqarmat qanoruukkut pissangavunga assut. Qanoq eqqarsaatillugu nalullugu qanoq innersut. Kisianni soorunami misigalunga soorlu kiisami. Yes. Uline aamma illit anaanatut saniani aamma saqqummertut isiginnaarpat soorlu malinnaavigivat. Illit anaanatut isigisatit aallaavigalugit saqqummerneranik Connie qanoq issimava? Nukittunaarpara ilimagisanninngaanniit saqqummerusussuseqarpoq. Taava assut pikkorinaarpara. Sapiissuseqarpasikkami. Anaanatut taamani soorlu tapersersortuarsimagit aamma ilaatigut, ilanngutassiami taaneqarpoq taamani maajimi. Anaanatut qanoq misiginarpa panii taamanna atornerlugaasimasoq? Tupannartorujussuunikuuvoq. Ullormiit ullormut inuunerput allanngorami. Taavalu ukiorpassuit utaqqisariaqarnikuulluta. Ukiut 17 tassa utaqqinikuuvutit, ukiut 18-it ikiorserneqarnissannut. Utaqqineq qanoq ippa? Soorunami sakkortoorujunikuuvoq. Una ikeq annertungaartoq taamaanngitigisoq. Imaaliallaannaq peerneqarsinnaannginnami. Taava qujanartumik kisianni qanigisanninngaanniit tusarnaartillunga tapersersorneqarama assut taanna iluaqutaanikuuvoq. Tassa Connie, soorunami saqqummeqqaaravit qisuariartoqarsimassammat. Saqqummernerni qanoq qisuariarfigitippit? Amerlaqaat qisuariarnerit, Facebookikkut amerlasuut 300-nut 60 sinnerlugit inuit allapput. Amerlanerpaat inuit nalusakka. Uku nukittuneraallutik, uattut misigisaqarsimallutik. Taavalu pikkorinnginnillutik allallutik. Ilaatigut aamma ikinngutippit nalusarsimavaat taamani misigisaqarsimasutit. Qanoq taakku qisuariarpat? Soorunami takugaangamik eqerujussuarlugu. Soorunngimmat. Kisianni oqaluttuuppakka tassa. Apersornaviarsi imaluunniit. Nukittugama taamaaliorneq. Uliina aamma illit qisuariarfigitinnitit arlaatigut assersuutissaqarpit? Suu, akerliussutsimik takutitsisoqareernerat kingorna, fjernsynikkut saqqummereernerat kingorna. Suliartorniarlunga tassami aninaveeraluarpunga. Soorlu allaginut naa uni sapilerlunga sooqqan. Naa kamassaasapallariarlugu naamik pisariaqalerpoq aamma paqumminanngilaq. Pinngitsoornera aqqusinik pisuttariaqarpunga qanorluunniit. Taava ilimagisanninngaanniit inuit saammarujorujullutik kiinaa saamarpasillutik tassanngaanniit tassa ulluinnarni aallarteqqipput. Tassami nukittoqqippugut. Yes. Tassa aamma Uliina Steenholdt illit aamma meeraanerni imaluunniit inuusuttuunerni taamanna aqqusaagaqarsimavutit. Kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimavutit. Paniit taamanna aamma misigisaqartussaasoq, misigisaqarsimasoq. Ilinnut qanoq ippa? Imaannaanngeqaaq. Taamannami saqqummernerani soorlu kiinalerneqarnera qanoq anaanatut ilinnut isumaqarpa? Isumalerujussuuvoq aamma ukiorpassuit taakku ingerlaarsimanerani tapersersortuarsimagakku. Pikkorigeqaara. Nukittunaarpara. Connie, tassa soorunami saqqummernerni inuit 60 sinnerlugit qisuariarsimapput Facebookikkut allattuni. Taakkunanngaanniit eqqaamasaqarpit kina imaluunniit atia taanngikkaluarlugu qanoq oqartoq qanoq allattoq ilinnut isumaqarnerpaaq? Una tupaallannikuuvunga politikerimi allaffigitikkama. Meerannguit nukagammata takusimallunga taamaattut assut attortissimalluni. Taava akillattaarakku tassa ajunnginnerpaamik kissaammanga qujallunga, inussiarninaarlunga allalluni assut. Aamma taanna kissalaartitsivoq soorunalimi. Ulloq manna tikillugu qisuariartoqartarpa, imaluunniit ilisarsisoqartarpa? Suu, soorunalimi ulloqartarpunga. Illanuna ilaa taanna. Akerliussutsimik tassa takutitsisoqarnikuuvoq aqagu qulaarpaartoqareermat saqqummereeravit aqagukkut. Tassani aamma peqataavutit. Qanoq tassani misigivit? Tassa misigisaq tupinnaq. Uku Katuap tungaanukarluta anaanagalu assut amerlanaaratsigit inupparparparpassuit taavalu ornillunga assammillunga ilai qullilillutik. Assuannut isumaqartorujuuvoq taanna. Ingerlaaqatigiinnermimmi tassa illoqarfiit sisamat aamma ingerlaaqatigiipput piffissaq taannarpiaq. Ingerlaaqatigiinnermi sunaana misigissuseq tassani misigisimagissi? Una misigissuseq uanniippoq, assut torragivakka kalaallit taamaaliormata ilaa paqumiginagu taamanna saqqummernissaq. Soorlu uani assersuutigisinnaavara naasunnguaq imerterneqarneq ajorluni toquliulersimasoq. Kisianni imertertarlugu paarilluarlugu pigaanni tassa naalissooq kusanangaartumillu sikkerluni. Tassa taassuma kinguneeraannannguaq tassa imaattoq, qanoq, ikiorserneqalerputit, oqaloqatiginnittalerlutit. Taamaniminngaanniit, ikiorserneqannginnerminngaanniit, massakkumut ullumikkumut, qanoq ineriartorsimatigivit? Ineriartoqaanga, una ingerlaannaq taamanna suliariniarlunga, tarnip pissusaanik Ilusimasalimminngaanniit saaffigineqarama taava. Tassanngaanniit sapaatip akunnikkaarlugit tassa oqaloqateqartarnikuuvunga. Assut siuariarnikuuvunga ammaneruleqqillunga. Nuanneqaaq. Anaanatut Uliina illit Connie qanoq ineriartorsimanera takusinnaaviuk? Assut upernassaminngaanniit ullumikkut killiffipput tikillugu. Siornatigut imaannikuugaluarpunga ullut tamaasa, massakkut ila inersimasuuvoq. Ullut tamaviisa sianerfigisarpara qanoq innersoq. Taanna ila ileqquliutiinnartoornikuullugu. Massakkut taamaammat sianikulaartiginngilanga. Pituutara ima naatsigigaluara massakkut pituutaarunnikuuara. Naggataata tungaatigut tassa anaanatut taamanna meeqqamik kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigitissimasumik anaanaasutut qanoq siunnersuutissavarput taamanna aamma misiginikkunni? Siunnersuutissavarpunga imanna uanga meeqqat mikigallarmata taamatut pisoqanngikkallarmat oqaluttuuttuarnikuuakka eqqunngitsumik, taamaattut ittumik nalaataqarpata ingerlaannaartumik oqaluttuassasut qanorluunniit siorasaarisoqartigigaluarpat taamaaliortoqaqqusaanngimmat meeqqanut. Taava Koen pikkorigeqaara taamanikkut ingerlaannaavik iserami oqaluttuarmat. Tassa qisuariartassanngaanniit aallartippoq. Ja. Koen illimmi tassa oqaaqqissaarneqartarsimavutit oqaluttuassasutit. Taanna oqaluttuarnissaq, siunnersuut taanna tamanut atortussaava? Tassa soorunalimi aamma annilaanganassuup soorunalimi siorasaartissimagaanni ila taamaaliussuunga kisianni unaana pisariaqarluinnartoq oqaluttuarinissaa qamaniitiinnarnagu tatigisamulluunniit qanigisamulluunniit. Una eqqaamasassaagami inuk kinaluunniit piumassuseqaruni qamani nukissuarnik ulikkaarami. Naggataata tungaatigut tassa aatsaaqqinnaa ilanngutassiaq takoqqammerparsi eqikkaanerusoq. Koenip nammineq saqqummernera taavalu qulaarpaa kingornatigullu aamma akerliussutsimik takutitsineq. Immaqa siullermik aperilaarukkit. Takoqqillugu qanoq ippa? Soorunami eqqaamasat takkuteqqipput. Taanna misigissuseq. Oqiliallanneq taavalu saqqummeqqaarama soorlu pissanganeq. Kisianni unaanerpaavoq oqiliallanneq. Ilinnummi. Aamma taamatut misigisimavunga. Aamma qujanaqaaq taamanna saqqummerusuttoqarmat. Ila Koen kisimiinnginnami. Aap. Assut massakkut killiffipput qujanarpoq, paqumiginagu qisuariartorpassuummata ila. Taamatut iliorgaasimasut taavalu naalakkersuisut politiit eqeersimaarnerulertorsuup misigisimanarpoq taamanna. Ja. Ukioq 2015 tassa saqqummerfissinnaanialerpoq. Aappaagummita sussuisi? Uagut oqaloqatigiikkatta anersaariartortariaqaraluarpugut ataataa Spaniamiikkami massakkut. Imaluunniit Chilemut ilaqutai takusartariaqalerpagut tassani. Tassa. Taama pilersaarusiorpugut. Ilisarinissaqarasi. Suu. Yes. Qujanaq Connie Arenas aamma Oline Steenholdt, qujanaq aggersinnaagassi. Uutaqu. Uutaqu. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe uialu Prins Henrik aasaq nunatsinnit tikeraarput. Kunngikkormiut kalaallinit inuiaqatigiinnit nuannarineqartartorujussuupput. Kunngikkormiut nunatsinniinnerani ilanngutassiaq takulaariartigu. Tamatta qilanaarisaartagarput tassalu. Sermersuaq isigisarput taanna kisimiippat issersuaq. Ataqqinartorsuit Upernavimmiit Nuummut 1000 kilometerit missaanik isorartutigisumik sapaatit akunnerini marlunni sinersorput. Nunaqarfiit illoqarfiillu katillugit aqqanillit tikillugit. Til Grønland, det ville være den store oplevelse at komme derud. Og det var en stor oplevelse. Det er en vidunderlig oplevelse hver gang. Kunngikkut kalaallinut asanninnertik kingumut erserseqqippaat. Hver gang er det en fornøjelse. Upernavik siulliullugu tikiffigaat. Nuannersumillu takorniortoqarpoq. Det var den første by i Grønland, jeg nogensinde besøgte. Så det var noget helt specielt. 1960-imi kunngikkormiut maani illoqarfimmiinneranni persuarsioqataasut ilagaat Karin Geisler. Ullut tamaasa qiviartarpakka. Sineriallu 1000 kilometerit sinnerlugit isorartussusilik Dannebrogimi sinersorneqarluni. Immikkut ittumik kunngikkormiut apersorsimavat. Qanoq issimava? Apersilernerani tassa siullerpaamik aatsaat kunngikkut taamatut kisimiillunga apersorpakka ilaa. Tungaanut immaqa en timeinnanngorlugu pissangasorujussuuvunga ilaa uku oqaasii atortussaaginnakku du, I, taamaallaat Deres Majestæt, I, taava apersornerani sivitsornerani malunnarpoq oqartoortartut du, I. Taannartaa pissanganarnerpaavoq ilaa allaagamik ilaa inunnut eqqarsaatiginikuunngilara kunngikkut taamatut apersortissaallugit, taamatut apersornera misigisaq eqqumiitsorujussuuvoq pilluarnarluni eqqumiitsulluni. Suna puiunaannerpaasimava? Angalanitsinni. Angalanitsinni puiunaanerpaavoq tassa Qullissaniinnerput. Taavalu uku puiunngisaannassavakka inuit ilaa kalaallisoorlutik aggerput, naak erinarsortussaanngikkaluarlutik, naak naasumik tunniussissaanngikkaluarlutik, ilaa persuarsiorlutik kalaallisoorlutik aggerput. Nuannaarlutik taavalu taakku illoqarfiit nunaqarfiillu 11 tikinnerani inuit nuannaartut qiimasut takuneqarsinnaanerat uannut kalaaliulluni tusagassiortutut tanngassimaarnartorujussuuvoq. Dronning qanoq qisuariarfigaat taakku? Tassa malunnartukuluuvoq dronningi ilaa inuppalaartorujussuugami, ilaa nunani allani politiit paarsorujussuartarput, pitsik aamma taakku paarsorujussuartarput. Puiunngilara nunaqarfiit arlaanniilluta arnaq orneriataarami dronning ujamiliaminillu tunipiloorlugu. Unitsinneqaleraluarluni taava dronning malunnartumik soorlu imaapasilluni ajunngilaq tigivaa qungujullunilu. Taava taanna puiunngisaannarpara arnaq tunniussisoq nuannaarujussuarami. Angalaninni quianartunik arlaannik oqaluttuassaqarpit? Immaqa una tissinarneq, tassami quianarnerpaavoq una Maniitsumiilluta Dannebrogimut iseratta marluk qeqqanut. Taavalu dronningip Maniitsumiinnera sivitseriataarami. Taava Dannebrogimiikkatta sivisangaatsiartumik uangalu teknikereqarnanga kisimiillunga uku DR-it TV 2 piareersartut oqaluutit. Taava uanga uku sulisui jokeqattaarfigalugit, ilaa assigiinngitsunik oqaluttuaqattaarlunga Kujataani imaattarput, ilaa Avannaani taamaannak ajorput. Taava tassa aallarpugut malissiingaatsiarluta. Uangalu umiartillaqqinnerpaananga. Merianngingaatsialerama assut. Taava kiinaragooq aamma qaqortuinnanngorluni. Kiisa dronningip nakorsaata anillaqatigivaanga. Anillaqatigaminga oqarfigivaanga: Nuunu, ingaa, sikumineq isigiinnavissavat, malugiinnaassavat taava aalanerput. Anillatseqarama pujortariarluni. Uanga merianngingaarama peersittariaqarlugu. Sunaaffa ataqqinangaatsiartoq peersissimagiga. Naggataatigut Dannebrogimi sulisut kammalaatinnut oqarsimavoq, oqaluuserineqartaqaangagooq tissigalugu taamatut peersitseriataarnera. Isersimaqatigisimavatit prins Henrik taavalu dronning Margrethe apersorniarlugit. Taanna qanoq issimava? Ilaa siullermik iserfigilerakkit aamma tassami paasineqarpugut illit taananiinnaarit uani apersissavarput. Tamaviat tamarmik piareersarneq qaffaffaaripput. Taava oqarfigivaanga Nuunu apeqqut amerlanerpaamik sisamat tallimat apeqqutigissavatit. Taava tassa ilerniarnikuullunga Deres Majestæt apeqqutissakka tamarmik ikkussuffaarillugu assigiimmik apererusunnagit, ilaa, assigiimmik apererusunnagit. Qujanarsuarmik dronning aperigaangakku Henrik, prins Henrik, prins Henrik aamma apeqqutigut taanna akisarami. Taava annerpaamik 5 minut isersimaffik tassa apersortussaallugit. Nalunnginnamikkit aamma kalaaliusugut, taava soorlu apeqqutikka kalaallisooqarluni qanoq ippa, uagut arnat ilaa taamatut imaattorlugu sivitseriataarami qujanarsuarmik taanna Nuannernerpaavoq. Apeqqut amerlasuut apeqqutigeriataarsinnaagakkit. Taanna uannut nuannersuarsuarsuarpoq. Tassa Prins Henrik akerusuttorujussuusarsimavoq. Ja, tassa Prins Henrik akerusuttarami assut. Taavalu qiimalluni apeqqutiginngikkaluakkakka allaat imminut akeriataartarlugit. Inuppalaarujussuarlunilu. Ulluinnarni ila nutaarsiassalerisuuvutit. Taamatut kunngikkormiut sammillugit tusagassiorluni qanoq issimava? Kujataarmiuuvunga, taama avannarpasitsivissamiinnikuunngisaannavippunga. Taava politikkikkut uanga immikkut sammisaqartarpunga. Tungaanut qulaarpaaginnaq sammisarpara tassa politikki. Tassanngaannaq kunngikkuleriataalerluni. Aamma unammillernarpoq kisianni aamma ila inuit nuannaangaarmata tassani ingerlaannaq takusinnaasarpara una oqaluttuarissavara. Ila inuit naaperiataarlugit, nå, unaasooq tassa takusinnaallugu. Pissangasimavit tungaanut? Naa, kisianni Upernavimmiilluta, taanna Upernavimmiinerput allaanerulaarami. Tassanngaannaq sianeriataarami una kunngikkut tusagassiuutilerisuat, mobiilinik sianeriataarami. Nuunu, massakkut 40 aggerit. Dronningi immikkut presset mødeqartitsilerpoq, tassani pissangaqaaq. Ila taava siullerpaamik Dannebrogimik iserpunga. Tassami tændstik makku suut tamarmik marseqqissaarlugit. Tassani pissangavunga kamera paarak ammalugivara naggataatigut angallamik pigatta sajulaarlunga ila uannut angingaarmat. Siunissami misigeqqikkusussinnaassavit periarfissaqassappat? Ja, soorunami. Soorunami misigeqqikkusussinnaavara. Nuunu Isbosethsen, qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit oqaluttuarlutit. Qujanarlu. Yes. Tassa aatsitassarsiorfimmut piinnarallassaagut. Nunarput aatsitassarsiorfinngoqqippoq. True North Gems Qeqertarsuatsiaat ungasinngisaanni ujaqqanik pinnersaasiassanik rubininik ukioq manna piiaalerpoq. Tusarniaanerminngaanniit piiaanermut aqqut takusimaqaaq, ilanngutassiaq takulaariartigu. Nunarput ukioq manna aatsitassarsiorfinngorpoq. Qeqertarsuatsiaammi ungasinngisaanni aappaluttumi ujaqqanik pinnersaasiassanik rubininik safirinillu aappilerujuttunik piiaaneq una qaammat decembarip aappaanni aallartinneqarpoq. Aatsitassarsiorfiulli True North Gemsip ujaqqanik pinnersaasiassanik piiaanissamut aqqutaa takusimaqaaq. 2013-imi tusarniaanerit ingerlanneqarput, innuttaasullu siullermik isorinnissimapput. Siorna ukiakkut sanaartorneq aallartinneqarpoq, sulisullu najugaqarfissaat aqqusernillu siulliunneqarlutik. Maannali sanaartukkat naammassingajalerput, piiaanerlu aallartissimalerluni. Aappaluttumi sulisut 80-it sulisorinissaat naatsorsuutigineqarput, ukioq mannalu ujaqqat 1668 tonsit piiarneqarnissaannut aatsitassarsiorfik akuerineqarsimavoq. Ukiunili tulliuttuni ujaqqat pinnersaasiassanik akullit ukiumut 12.000 tonsit piiarneqartarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Jens B. Frederiksen aamma Tupernerix tamassa. Siullermik Jens B., tassa ilanngutassiami eqqaaneqarpoq innuttaasut isorinnissimasut aallaqqaammut. Isorinninnerat qanoq takusinnaasimavisiuk? Tassami taamanikkut soorunami akerleriittoqarsimavoq aamma tupinnanngilaq. Tassami nutaajugami aamma aatsitassanik inatsit aatsaat atuutilerput januaarip aallaqqaataani 10-mi. Taamaammat ila soorunami akerleriittoqartarsimavoq, taanna paasisinnaaqqaarput. Kisianni assersuutigiinnarlugu Qeqertarsuatsiaani innuttaasut tassani avissaaqqalaarnikuupput, amerlasuut akerlerisimavaat piiaasoqarnissaq, nammineq nunatsinniit Canadarmiuunngitsut piiaasinnaanissaa angorusukkaluarlugu. Kisianni taamaakkaluartoq tusarniaaneq ingerlanneqarsimavoq taamanikkut 2013 naalersoq. Taava annertuumik nunaqarfik Qeqertarsuatsiaat akuutinneqarsimavoq, nunaqarfinni aqutsisut, Aalisartut Piniartut Peqatigiiffiat innuttaasut paasitinneqartarlutillu aperineqartarlutillu. Tassani aamma Kommuneqarfik Sermersooq annertoorujussuarmik malugisimavarput suliaqarsimasut, tassa IPA-mut tunngasoq, tassa isumaqatigiissut, inuiaqatigiit qanoq annertutigisumik aningaasanik toqqaannanngikkaluartumik kisianni qanoq iluaqutigisinnaanera aatsitassarsiorneq pillugu isumaqatigiissut IPA. Tassani kommuni Namminersornerullutik Oqartussat uagut selskabitut isumaqatiginiarsimavugut. Tassani malunnartorujussuarmik Kommuneqarfik Sermersooq Qeqertarsuatsiaani innuttaasut annertoorujussuarmik akuutissimavaat, taamaalinikkut ersarittorujussuarmik takuneqarsinnaavoq IPA-mi isumaqatigiissummi oqaannarani Qeqertarsuatsiaarmiut kissaataa aamma peqataatinneqartoq. Yes. Tuperna, tassa aallartisarnissinni aamma unammillernartoqarsimassaqaaq. Suummita? Ja, tassa massakkut aallartikkatta immaqa takorloornarsinnaagaluarpoq, tassa angusassarput angugipput taavalu taama tassa siumuinnaq ingerlalersinnaasugut. Kisianni taamaannginnami ima suli unammilligassat nutaat takkussuukkamik aallartikkaluarlutaluunniit eqqarsaatigiinnarlugu massakkut ukiornera unammillernartuujuaannarpoq taanna. Kisianni aamma alla pingaarutilerujussuusarlu aningaasassarsiornissaq. Massakkut ukiut qulit sinnerlugit una suliniut ingerlagami, sulilu isaatitsilernata. Taamaammat aningaasassarsiornissaq nutaanik aningaasanik pissarsiniarnersoq taanna unammillernartuujuaannarpoq. Uku aningaasat nassaarisassagut aallartinnitsinni ingerlatsinitsinni aamma atortussaagami aammalu taamani nunaqarfeeraliorneq taama taaginnarlugu piiaaviup eqqaani akikitsuinnaannginnami. Taanna unammilligassaq annerpaatut taasinnaavara. Unammilligassaartuaannartussaasimassaaq imaluunniit? Ja, tassa unammilligassaqartuaannarpoq, una aamma tekniskimik eqqarsaatigalugu piiagassaq allanngoqartuaannarami. Taava aamma una fabrikki taava ujaqqat uku kaanngartinnissaat pitsanngorsartuaannartussaagami. Taannartaa aamma unammilligassaajuaannarpoq una fabrikki taava sanasarput nutaaliaalluinnarami ila imanna bestilleriaannaanngilarput imaakkami imaassaaq. Taava kisianni nutaavimmi aamma aallartittuaannarami qaarsumut tulluussaqqissaagassaasarami. Tamakku annikitsuararpassuit unammilligassaajuaannarput ullut tamaasa. Unammilligassat tassa aamma ilagaat taakku innuttaasut isornartorsiuisut imaluunniit akerliusut. Ilaatinneqalermata, akuutinneqalermata qanoq assiliaq ilisimava? Tassami massakkut uagut misigisimavarput qanimut nunaqarfinni aqutsisut suleqatigiipput. Taavalu aamma akuersineq annertusoq. Kisianni imaanngilaq taamaallaat nunaqarfinni. Malunnartorujussuarmik aamma illoqarfimmi maani, aamma nunatsinni soorlulusooq siullermik naleqqiullugu paasititsiniaasarnerput aallaavigalugu inuit paasillualeraat nunarput qanoq annertutigisumik iluaqutiginiarneraa una piiaavik. Assersuutigiinnarlugu massakkut sulisut 61-iipput katillugu. Taava tassani akornanni marluinnaat nunaqqavissuunngillat. Tassa 59-it nunaqqavissuupput. Taamaammat malunnarsilereerpoq ila oqaannarani atugarissaartitsinermut kinguneqartoq innuttaasunut assigiinngitsunut. Taavalu aamma taassuma saniatigut aningaasat tungaatigut qanoq nunatsinni kinguneqassanersoq. Assersuutigalugu misissuineq takutippaa ukiut qulaaluat tulleriit 3 milliard sinnerlugu kaaviiaartissavarput. Tassanngaanniit milliard sinneriarlugu Kommune Karsianut Nunatta Karsianut nakkartussaammat. Tassa naatsorsuutigissavarput ukiut qulingiluaannaassasoq imaluunniit sinneqassava? Neriuutigivarput soorunami ingerlaqqinnissarput, ila tassami periarfissat arlariipput. Kisianni maannamut akuersineq tassaavoq aappaluttumut, taavalu 70 meterimik ammut piiaavimmi ammut ingerlassasugut. Ingerlaqqikkusussagutta taamanissamut. Taava qunniseqaqqittussaavugut. Kisianni ilimanarsinnaaqaaq. Tuperna, tassa ujaqqat taakku piiarneqartussaat aajuna tunutsinnut qivialaanngualaariarussi tassa. Ujaqqat taakku soorlu rubiniupput, aap, kisianni aamma allanik ilaqarput. Sunngorsinnaappat? Tassa naatsorsuutigaarput uku ujaqqat angissusaat aallaavigalugit, pink safirit, imaluunniit safirit aappilarujuttut, rubinertaalu tassa. Taakkua angissusaat aallaaviusussaagamik, taakku angissutsit angivallaanngitsut mikilaartut, taakkua naatsorsuutigineruagut amerlasuunngorlugit tuniniagassaassagamik. Taakku tunineqarpata soorlu nalunaaqutaaraliortarfissuarnut taakkua tulluunnerusut. Taamaasilluni soorlu nalunaaqutaaraliortoqarpoq ormiatagooq amerlasoorparujussuarnik. Tamarmik rubinertaqarniarunik, rubiniararpassuit pisariaqassagamik. Tassa taakkua siunertarineruagut tunisassiornissatsinnik. Tassa angisoorsuunnavianngillat takorluukkatsitut imaluunniit mikisuaraassappat? Tassa misissuinerit takutinnikuugamikku, amerlanerpaartaat aappaluttumiittut angivallaanngitsuusut. Soorunami angisoortaqarput, taakkua aamma arlaannut atorluarneqarsinnaassapput, pinnersaatinut taakku tulluunnerussapput, assammiunut imaluunniit ujaminut. Kisianni taakkutaqarput, kisianni amerlanerpaarpaartai, imanna una suliniummi naatsorsuutitut tunngaviusut, ila qanoq akilersinnaatigissanersut tunngavigigamigit taakku angivallaanngitsortaat. Yes, tassa. Aatsitassarsiorfinngorpugut, True North Gems tassani pinngitsoorani ilaavoq. Sulisuuvusi True North Gemsimi? Ilinnut tuperna, ilinnut qanoq isumaqarpa tamanna? Uanga nuannarisorujussuara suliffiga ima. Assut ima nuannarineruakku ila nutaaliortunut ilaallunga, imanna suliagut akissutissaqarneq ajoramik imaattarpugut, imaattarpugut. Taamani sulineq ajoratta nammineq aperineqartarpugut illit qanoq iliorusussagavit, suna pitsaanerussava. Taavalu siunnersuuteqarutta atorneqartorujussuusarlutik ima nuannersorujussuuvoq taamani sulilluni. Jens B., illimmi politikeriminngaanniit True North Gemsimut. Taamanna suleqataasuulluni aatsitassarsiorfimmillu nutaamik ammaasuulluni qanoq ippa? Uanga aamma tupernatut ila nuannarisorujussuuara ila suliassat assigiinngitsorujuummat ila. Kisianni aamma toqqaannartumik oqassagaanni ila politikerinikuulluni. Taava politikkikkut eqqarsariaaseq ila aamma eqqussussallugu ila selskabimut arlaatigut taanna nuannerpoq assersuutigiinnarlugu ila pingaartittorujussuuarput suliffeqarfiup iluani sapinngisamik nunaqqavissut selskabit firmat suliaqassasut. Assersuutigiinnarlugu kuulteqarfimmi Kujataani security tungaatigut Islandiminngaanniit isumagineqarpoq. Kisianni uagut maani firma nunaqqavissoq suleqatigalugu pilersipparput. Taava nutaaliortorujussuulluta teknikkikkut. Taassuma saniatigut massakkut securitytut vagtitut sulisut siulliit sisamat Kalaallit Nunaqqavissut taqqavani sulilereernikuupput. Tamanna assorsuaq tulluusimaarnarpoq, aamma nuannerpoq taamani ingerlateqqissinnaallugu. Yes, tassa massakkut tassa ujaqqat taamanna tonsikkaat piiarneqalereerput. Sumiitinneqarpa massakkut? Kia akisinnaava? Massakkorpiaq tassa taqqavani immikkoortiterivik sananeqarpoq. Taava tassani suliarineqaqqaassapput, oqaannaani qaqqa ujaraa peerneqartussaavoq, taava taamaallaat naleqartoq maanga Nuummut assartorneqarluni. Taanna piareertussaavoq immaqa februaarip ingerlanerani, taava misiliineq aallartissooq. Massakkut piiaavugut, taava piiaavik eqqaaraanni massakkut inissinneqarput piareersarlugit una immikkoortiterivik naammassinissaanut. Taamaalinikkut taakku massakkut piiakkagut misiliittutut ingerlateqqinneqaqqaassapput. Taanna security sisamat taakaniippat? Marluinnaapput massakkut. Kisianni aamma naammapput, taamaallaat piiaavik nakkutigineqartussaammat. Taava oqarnittut teknikki nutaanerpaaq, nunarsuarmi nutaanerpaaq eqqunnikuuarput taqqavani. Taamaammat ataatsimik isigalugu isumannanngitsorujuuvoq. Isumannanngitsorujuuvoq, aamma appaagussamut taamaassagunarpoq. Tuperna Rex aamma Jens B. Frederiksen, qujanaq aggersinnaagassi. Qujanaq illillu. Ukioraasiit pisoqalaavissorpoq. Taakkulu ilimerngit tigulaariffigisimavarput. Takulaariartigu. Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissut ukiup massuma aallartilaarnerani initungaatsiarsimavoq. Amerikkarmiut sakkutooqarfiata Amerikkarmiut suliffeqarfiutaannut Excelissimut kiffartuussinissaanut isumaqatigiissuteqarfigaat. Nunarput millionerpassuarnik suliffeqarfippassuarnillu annaasaqartussanngorlugu. Amerikamili eqqartuussiviup suliariumannittussarsiuussinerup aallaqqaataaneerneqarnissaa maajimi aalajangerpaa. Tassami suliariumannittussarsiuussinermi piumasaqaatit nunatsinni paasinninnerput naapertorlugu imaasiallaannaq suliffinni tunniunneqarsinnaannginnera taanna assortortuarnikuugatsigu. Avaleraasartoortassanik agguaassisimaneq upernaaq isornartorsiorneqangaatsiarpoq. Pisassanik agguaassinermi malittarisassat sorliit malinneqarsimanersut aalisarnermi suliaqartunit arlalinnit nalornissutigineqarpoq. Pingaartumik Karl-Kristian Krusep siornatigut pigisimasaata tunisassiorfiup KNT-p 4000 tonsinik avaleraasartoortassinneqarsimanera isornartorsiorneqarpoq. Deloittelli misissuereerluni inatsisinik unioqqutitsisoqarsimanngitsoq nalunaarusiamini ukiaq saqqummersumi naqissuserpaa. Aammali suliap ingerlanneqarnerani arlalinnik isornartoqartoq erseqqissaatigalugu. Taamaattorli massakkut ukioq manna killiffigisumik ukiuni tullernut avaleraartoorniarnermut periusaasut ukiuni kingullerni misilittagassat malillugit qanoq isikkulummik allanngortitsisoqassappat allannguutaasinnaasut pillugit ukiup matuma naajartornerani nalilersuinerit ingerlasussaapput. PDF-inngorlugu pinikuuarsi. Aningaasaqarnermut aatsitassarsiornermullu naalakkersuisoq Andreas Uldum novembarip aallartilaarnerani sulinngiffeqalerpoq. Stressimik napparsimalersimavoq taamatullu ikinnerpaamik qaammatini pingasuni politikki qimaqqassallugu. Ila massakkut upernaaq manna takusinnaavarput aningaasaqarnermut inatsisit siulleq 15-imi taanna suliaripallappoq. Massakkut aamma 2016-imoortoq pimoorullugu suliaavaa suliassat annertuut aatsitassarsiornerit iluanut tunngatillugu allallu akuuffigivai. Imaappoq sulerulunnikuuvoq. 4 kilometer nalulluni, 180 kilometer cykelerluni, taavalu aamma 42 kilometer arpalluni, tassa maratonimik arpalluni. Tassa taakkua Ironmanimi nunarsuarmi tamakkerlugu pissartanngorniunnermut sapinngittariaqakkat. Nunattalu Ironmania Jens Bjerre 50 ukiulik illit peqataasimavutit. Tikilluarit. Qujanaq. Siullermik oqaluttuarilaarsinnaaviuk ulloq taanna Ironmanertassanngorlugu ullaarnani qanoq pikisimanerlutit? Tassa arfineq-marlunut aallartussaavugut unammilluta. Unammineq aallartitsissaasoq. Taava sisamat qeqqanut makippunga ullaakersiorlunga. 3 timer sioqqullugu unamminissaq pingalaarami uannut nereqqaarnissaq. Taava tassa taamaalerama nereriaratta unammiffissattunnukarpugut, ungasilaarama aamma biilinik halv time ingerlasariaqaratta. Taava immaqa tallimanut taakkununnga apuuppugut. Ulloq taanna qanoq misigisimavit? Soorunami qaammatit arfineq-pingasut taanna siunertaralugu sungiusarnikuulluni pissanganartorujussuuvoq taavalu immaqa sininnerpaanikuunani unnukkut. Aajuku soorlu assi ilaat takusinnaavoq. Uaniuna assimik sususi? Tassa nalulluta aallartilerluta. Aallartilluta qamuutilik takusinnaavarput aallartippaatigut. Tassa 17.00 tassani aallartuni. Qanoq iliorpit ila qaleriaarrassimassapput? Tassa soorunami mianersuutiginikuuara siullernut ilaaniarnanga. Ukua sukkanerit imatut tassa immap iluaniilluni kikkut tamarmik akeriagamik kammaqarnani, tassa tukertaanera, kamaatilaarnera sumut tamarmi atortarami. Taava mianersornermut tunuata tungaanut uanga aallarsimavunga. Peqataanerit qanoq pissarsiaqarfigiviuk? Soorunami sinnatseriuarsimavara Hawaiimi peqataasoq. Ironmaneqqaartaleramali tassa pilerinarnerpaatut Hawaiimi ilaanissaq takorloortarsimavara. Soorunami nuannersorujussuuvoq naammassillugu. Naammassillugu aatsaat iluamik sumut tamarmi nuannersunngorpoq. Ja. Sakkortoorujussuuvoq tassa una timersuut. Aqqutaani suna sukatsittarpaatit? Tassa imminut oqarfigisarpunga aallannginnermik tassa una unammineq sivisussooq. Kisianni apuuttariaqassuutit. Taava tassa uniinnarnissamut eqqarsarnerlunga ajorpunga. Kalaaliuvugut, qiianalaartorujussuusarpoq ukiakkut. Taavalu aamma aasakkut ima kiatsigisorsuutat. Hawaiimiillutillu taamatut unammivugut. Qanoq issima, kianera unamminarsimava? Assorsuaq. Unnuk Hawaiimi tikissimavunga timmisartuminngaanniit niigama, ingerlaannavillunga paasisimavara kakkaak apuunniarsariinnartariaqassalluni. Sukkaniarnissaq eqqarsaatiginagu. Tassa 33 grader tungaanerusimavoq kianera. Taava asfalt eqqaa 49 grader tungaanut. Ja. Hawaiimiinninnut sungiusarpit suli Ironmanertik? Tassa ullut sisamat sioqqullugu tikippunga Hawaiimut. Taava soorunami cykelit katiteriarlugit misilittarpakka. Taava sungiusalaarlunga soorunami kiassuarneralu sungiuniarsarigaluarlugu. Ja. Ernga nukinganik suliaqartugut Kangerluarsunnguami, Nuumminngaanniit ungasilaartorujussuarmik. Tassa uani Ironmanimik peqataassaanni nalinneq 4 kilometer nalitsissappat. Taakani Kangerluarsunnguami nalinneq qanoq sungiusartarpit? Soorunami sungiusarfissaqqippallaanngilaq. Elastikkinik sungiusartoqarsinnaavoq, taavalu aasakkut kiatsilluariannga tatsimut nalittarpunga inuk kisima. Nalikkiartarpunga. Taava nalikkiaraangat qanoq iliortarpit? Ataatsimut imminut pitullunga kissarnersiorlugit putuaqqat arlaannik sungiusartarlunga pisarnikuuvunga. Kisianni maannakkut nassaarnikuuvunga ikkattunnguaq, ikkappallaanngiakkaluarluni kisianni ajunngitsoq. Sila kiassimatillugu kisianni. Haa, aajuna assut tassa apuuttutit. Tassani qanoq misigisimavit? Tassa taamaarujussuaq perulunnikuulluni, apuulluni suna tamarmi nuannersorujussuarmik pisarpoq. Tassa pissangagisaq angullugu. Ja. Nuannersorujussuuvoq. Taanna aamma peqqutigalugu ukioq manna timersullammat toqagavit. Qanoq misigisimanerpa? Assut tulluusimaarnarpoq. Taama eqqarsarnikuunngikkaluarama taama utoqqalilaareernikuutigalinga taama pineqassalluni. Kisianni attortinnaqaaq. Ja. Yes. Tassa nunatta Ironman Jens Bjerre. Qujanarujussuaq peqataasinnaagavit. Qujan. Timersornermullu. Timersornermiiginnassuugullu. Kassaaluk timersornermut tunngasunut suliaqartunut aamma pulaartaqarpoq, alakkalaariartigu. Ja, aap, tassa nunatsinni aappaagu aamma timersortunnguaqassaaq. Marsimi Arctic Winter Games ingerlanneqartussaavoq Nuummi. Inupparparparujussuillu tassa maaniittussaapput. Tamannalu aamma peqqutigalugu piareersartunnguaqarpoq. Atuarfik Ukaliusami nammineq kajumissutsiminnik suleqataasussat arfininngornikkut sungiusarsuaaleruttorput. Pisariaqarami. Ikiuutaanngikkutta Arctic Winter Games iluamik naammassinaviannginnami. Immaqaluunniit naammassisinnaasinnaanngilaq ikiuuttoqanngippat. Aappaagu Arctic Winter Gamesertoqarnerani illoqarfiup atuarfiini najugaqartinneqassapput. Timersortartut kulturilerisullu tamatumunngalu atatillugu inunnut 1800-nut siniffigineqarsinnaasut siniffiit 900 napparneqassapput. På alle fem folkeskoler. Alle byens folkeskoler skal, der skal bo atleter i alle klasselokaler. Så friskolen får vi lov til at låne den ene halvdel af, og Qorsussuaq, Gamle Qorsussuaq, skal der også bo folk på. Men det er ikke deltagere, der skal bo der. Det er sådan nogle kulturfolk, der skal bo på de to skoler. Pingaaruteqarluinnartumillu ippassaq misiliisoqarpoq. Malene Arnakkulullu AVG-minngaanniit tamassa. Siullermik Malene, flammen er jo på plads, det så vi lige i indslaget, men hvor langt er I nået med forberedelserne? Vi er nået et godt stykke, men man kan også mærke, at det er nu, at der ikke er så lang tid tilbage. Der er 86 dage tilbage i dag, og presset begynder ligesom at være, man kan mærke det blandt folk og blandt de frivillige, og det er den sidste slutspurt, vi nu går ind i, hvor vi er dybt afhængige af, at alle er med, og at virksomheder, frivillige og organisationer er med til at løfte. Så vi har travlt endnu, og sådan skal det også være. Og det er nu, vi rækker hånden ud og har brug for, at alle er med de sidste 86 dage, også selvom man bliver træt undervejs. Hvordan er det for dig som manager, at de er så tæt på målet? Jeg vil nok lyve, hvis jeg sagde, at man ikke også er lidt spændt og selvfølgelig også nervøs. Men på en måde, så bliver man også nødt til ligesom at give slip og mærke, at folk er med. Altså det, der giver en energi, det er jo, når man ser de frivillige. For eksempel, vi kommer lige fra frivillighuset, hvor vi så, der var liv, og folk de arbejder. Den energi, man får i det fællesskab, så begynder man at tro på det. Og så selvfølgelig alle dem, der bidrager og siger, "Jamen, det skal vi nok finde ud af." Så jeg ser det mere som en stor familie. Men det er selvfølgelig enormt, hvad skal jeg sige, spændende og en lille smule sådan lidt, også får vi nok sne. Der er så mange ting, man kan planlægge, men der er også noget, man ikke kan planlægge. Præcis. Men Arnakkuluk, tassa piareersarnermi suna unammillernarnerpaasimava? Tassa soorunami unammillernarpoq soorlu Malene aamma oqartoq, ila piffissaq taannaavoq, ullut 86-iinnanngorput maannakkut Arctic Winter Games tungaanut. Taavalu nikisissinnaanngilarput imaanngilaq, nå, ajunngilaq qaammat tulliani nuutsigu, ukiup affaa utaqqilaarta ila. Qanorluunniit ullut 86 qaangiuppata ingerlanneqassaaq. Taava tassani unammillernarpoq assut suleqatissagut, suleqatigisagut, peqataasut, arlaatigut sunniuteqaqataasut, kivitseqataasussat inupparpassuupput, suleqatiginissaat suliffeqarfiit, tapersersuisorujussuit suliffeqarfiit, ilinniarfiit assigiinngitsut, nammineq kajumissutsiminnik suleqataasut. Taakkua ataqatigiissaarnissaat kikkut qaqugukkut suna suliarissavaat. Taannartaa soorunami unammillernartorujussuuvoq aamma angumersinissatsinnut soorlu nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut ukua una suliarereerpassuk taava una tulliat alla ingerlatissavaat. Ila taakkortai suliffeqarferujussuaq pilersipparput piffissap sivikitsup ingerlanerani sulilu aamma soorunami unammillernartortaa suli pisariaqartitsivugut, taamaattumik Malene oqarneratigut peqataarusukkaanni, taperseeqataarusukkaanni, suliniummullu immikkuullarissumik taamatut peqataarusukkaanni tassa maannakkut nalunaarfissanngorpoq. Det lyder som et hårdt arbejde at skulle have så mange frivillige og så mange opgaver, så der går 86 dage. Hvor får I energien fra? Jeg tror, man får energien fra at mærke det her med, at vi skal vise, at vi kan løfte det her som land, og det her med, at man bliver sådan lidt, jo, det skal vi bare det her, og vi skal give og vise, at når der kommer så mange mennesker, så har vi også noget at byde på, og at vi kan løfte det her sammen. Den energi med at kunne se, at det skal munde ud i noget, hvor vi ligesom alle sammen, forhåbentlig i hele landet, og også alle de frivillige, står med hænderne op over hovedet og siger, det her, det gjorde vi sammen. Det er den, man ser frem til, og også bagefter at kunne sige med rejse skuldrene og sige, det kunne vi godt. Vi sprængte rammerne for, hvad vi selv tror, vi kan her i landet af projekter. Det er den energi. Malene, der må jo have været nogle sjove episoder under de forløbne år, dette år. Kan du nævne en episode? Jeg tror, den mest sjove, det var på Kulturnatten, hvor vi havde fået Guluk, vores maskot, og vi havde fået den transporteret af Royal Arctic Line ned til kajen. Og den kom gående ud, og der var rigtig mange børn til at tage imod Guluk. Og så spurgte alle børnene, hvor kommer den fra, hvor kommer den fra? Men vi havde overhovedet ikke tænkt på, hvor den kom fra, så vi sagde bare, den kommer fra, den har været ude at sejle med RAL, men den må jo komme et sted fra. Og vi kiggede på hinanden. Ja, ja, det ved vi ikke lige. Det havde vi slet ikke tænkt på, at det er børns tankegang. At de tænkte, hvor kom den egentlig fra? Var den fra Bermuda, eller var den fra Aasiaat? Men Guluk, den er skabt et sted, og man må selv vælge, hvor den kommer fra. for dig? Hvor kommer Guluk så fra? Jeg tror, Guluk, den kommer fra, den har været i hele landet. Den har også rejst lidt, så den tilhører os alle sammen, og jeg håber, at børnene har taget rigtig godt imod den. Og også det der med at vise, at det er en sæl, det er noget, vi lever af, det er noget, vi laver tøj af. Det har vi synes har været vigtigt. Og ikke mindst, at der har aldrig været en sæl før. Sidste gang var det duttu eller et rensdyr, og nu er det så sælen. Arnaq Guluk, ilinnummi suna quianarnerpaaq imaluunniit nuannernerpaaq misiginikuuviuk piareersarnissanni? Tassa assut nuannertarpoq, ila nuannertorujussuuvoq taamatut Malene oqarneratuut, ila suliffitsinni ullut tamaasa soorunami angumerisassagut eqqarsaatigisassagut sorpassuit ataqatigiissaarniarsaralugu. Kisianni taava nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut arlaannik takullugit, ila takoriasaarlugit una pilersissimavaat nammineq pilersaarutiminnik, piumasaminnik takorluukkaminnik pilersitsisimapput. Taava naapillugit soorlu unnummut maanngalerluta, nammineq kajumissutsiminnik sulisut illuannukarluta, aqqusaarluta. Illup inunnut ulikkaartut, sulersuartut ulapputtut, soorlu allagartalersornissaq pilersaarusiornera suna tamarmi atorlugu pilersaarusioraat. Soorlu peqataaffiginagu kisianni aallartinnikuullugu suli nammineq ingerlasoq, ila. Inuit namminneq ingerlateqqillugu, piumassusertik soqutigisatik tunngavigalugit taamatut. Taava nuannertuaannarpoq aamma soorunalimi apeqqutit meeqqallu ilaatigut taamatut saqqummertarnerat, silarsuaa allaanerummat uagut pilersaarusiornerput imaappoq kisianni taakkua silarsuaanninngaanniit qanoq innersoq aamma malugilaartarlugu assut nuannertarpoq. Arnaq Guluk, tassa Arctic Winter Games-eqarnissaanut qaammatit pingasuujunnaareerput. Piareersaatini suut suli amigaatigaasigit? Tassa maannakkorpiaq assut una sammivarput, ila nammineq kajumissutsiminnik suleqataasussat amerlasoorpassuit taakkua peqataasussaapput suleqataallutik. Taavalu taakkua tikittussat meeraapput, inuusuttuaraapput, 13-inik, nukarlersaat 13-inik ukioqarput. Taamaattumillu taakku Ruslandimi, Alaskami, Canadami angalallutik maanga tikeraarunik. Uagut qulakkeertariaqarparput paarissallugit, pisinnaasarput tamaat paarilluassallugit. Taamaattumillu maannakkut nammineq kajumissutsiminnik sulisussat tikerarpata, atsiornissaat, pinerlussimannginnermik, arlaatigut taamatut takussuteqartariaqaratta. Taakkulu atsiornerit suli amigaatigivagut, nalunaarsoq qujanartumik soqutiginnittut amerlasoorujussuupput aamma suli amerliartorput. Taakkullu aamma atsiugassat qulakkeernissaat maannakkut ulapputigerujoorpagut. Yes. Malene, tassa der er kun under 3 måneder faktisk til Arctic Winter Games. Hvordan forestiller du dig dagen? Jeg forestiller mig, at når vi åbner, så har vi gjort det bedste, vi kan. Og jeg forestiller mig, at vi alle sammen står sammen i det her, de frivillige og virksomheder og det hele, at vi står og siger, det er nu, og vi er klar. Og de næste 86 dage kræver selvfølgelig en masse arbejde. Det kræver også, at vi ligesom planlægger os ud af, hvad kan vi gøre noget ved, og hvad kan vi ikke gøre noget ved. Men jeg forestiller mig en følelse af at være stolt og være glad på landets vegne. Og så den her følelse af, at det ligesom, det har sit eget liv, og man kan mærke energien fra de unge mennesker. Og det med at sige, her er vores land, det er det, jeg glæder mig til og håber, vi alle sammen mærker. Det er jo flere forskellige kulturer, der skal mødes i Nuuk til marts. Ja. Hvordan mon det vil gå? Har I tænkt på det? Vi prøver hele tiden at tænke på, hvordan vi er værter. Hvordan byder vi andre folk velkommen? Alt fra, når man går ind i en taxa, til når man bliver betjent i butikkerne. Vi håber, at alle vil tage imod de her, og at vi vil vise den gæstfrihed, vi har i Grønland. Vi er normalt rigtig gode til at tage os af folk, og det gør ikke noget, man ikke kan snakke engelsk. Man kan komme rigtig langt med et smil og prøve at hjælpe. Så man behøver ikke være bekymret for sproget. Hvis man viser sin varme i den måde, man er på, så tror jeg, at alle vil kunne mærke, at vi er meget gæstfri, og at vi gerne vil tage imod folk og vise, at vores land er åbent og fantastisk. Arnaq Guluk, naggataatigut tassa piareersaatit aatsaannguaq qimaqqammikkasi, skiltit allattorsimasut. Sumugukkut atugassat? Tassa illoqarfipput tamaat soorunalimi ila inuit 2000 sinnerlugit tikittussaapput qaammatit pingasut qaangiuppata. Nuummiugaanni Nuuk ajornanngilaq, imaattussallugu. Kisianni ingerlaannaq tikillutik inuit taama amerlatigisut, unnuiffissartik sumiinnersut, neriffissartik sumiinnersut, tamakkua takusinnaasariaqaramikku. Soorunalimilu aamma illoqarfipput kusassarneqarnissaa takuneqarsinnaalluni. Tikilluaritsi, piareersimavugut Arctic Winter Gamesertoqassaaq. Taannartaa pilersaarusiorpaa. Kisianni Malene oqarneratut ammaanersiorneq immikkuullarittussaavoq, aamma neriuppugut soorunami inuppassuit isiginnaarutikkut isiginnaaqataajumaartut kiisalu Inussivimmi aamma peqataallutik. Qanorluunniit uatsinnut attortinnassaaq, takorloornissaaluunniit assut tupinnarpoq. Fairbanksimiilluta kingullermi Arctic Winter Gamesertoqarmat uagut aaqqissuussinngikkaluarluta inuusuttut taama amerlatigisut isernerat, tanngassimaarnerat, nuannaarnerat assut pikkunarpoq. Qilanaarnarpoq. Arnakkuluk Malenalu qujanaq aggersinnaagassi. Maannakkorluinnarlu tassa aallakaatitsinerput naammassigalerpoq. Paarnaq, sunaana naggasiutiginiaripput? Aap, tassa naggasiutissarput tikipparput. Nunatta Isiginnaartitsisarfia angusaqarluni tikilaqarluni ulloq ukioq manna ulikkaarpoq. Isiginnaagassialiarisimasaallu ilaat takulaariartigu. Mallappakka susoqarsimanerani sukkasoorujummik. Manchuria! Hoi, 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 hoi. Ha, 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 ha. Ah, ui, au, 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 uliitsai! Tum, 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 tum. Ah. Ah. Oh, okay. Ah. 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 Yes. Oh. Bye bye. Ja! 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 Wow! Ding, ding, ding. Oh. Ni hao! Svend Sørin, du er forstander for Nationalteatret. Kan du fortælle mig, hvordan det går med Nationalteatret? Ja, ikke direkte forstander, det kaldes teaterchef. Teaterchef. Ja, det går riktig godt med teatret. Vi har haft seks store produksjoner i år, pluss en produksjon for radio som går nå på KNR, en julekalender som skolen og skolens ledere har stått for. Så det går godt? Det går, altså kunstnerisk går det veldig godt. Ja. Har der været nogle udfordringer? Ja, utfordringer er dessverre hele tiden med at vi mangler penger til å reise rundt. Selv om landet har få innbyggere, så er det like stort. Det koster like meget å reise til Upernavik om det bor 1 million mennesker i Upernavik, eller om det bor 500. Ja. Jeg ved, du stopper som teaterchef til nytår. Ja. Kan du fortælle mig, hvor meget du har opnået i de år, du har været? Ja, jeg startet jo for 11 år siden i Silamiut den gangen. Silamiut hadde 0 kroner, vi hadde minus. Og vi knoklede i mange år. Jeg var 6 år som sjef der. Og så fikk vi Nationaltheatret, og der har jeg nå vært min kontrakt ut i 5 år. Og nå er jeg så gammel, så nå har jeg lyst til å gjøre hva jeg har lyst til. Å skrive. Ja. Ja. Du har lyst til at skrive? Ja. Ja. Hvorfor er det vigtigt, at der er en nationalteater her i Grønland? Det er vigtigt i ethvert land, at der er et nationalteater, for det er en skat for landet og for kulturen. Vi kan bringe ud til folket deres kultur. Vi kan bringe folkets kultur ud til andre mennesker i verden. Det er meget vigtigt at tage vare på. Hvem skal så være teaterchef fra nu af, eller fra efter nytår? Ja, det er jo Susanne Andreasen, hedder hun. Det er en relativt ung dame, dansk dame, som tager over fra nytår. Så hun kommer til Grønland? Hun bor i Grønland, har boet her i mange år. Okay. Hun kender Grønland meget godt. Okay, fint. Og så har vi Makka Kleist, illit ilinniarfimmi pisortaavutit. Ilinniartut siulliit ukiut kingulliit naammassipput. Taakku ilinniarnera qanoq ingerlasimava? Tassa siullerpaarpaajungamik taamatut ilinniarfimmi ilinniartuusoq. Assorujussuaq pissanganarnikuuvoq. Assut nuannerluni naammassereerlutik suliaat, taanna siulleq aallaqqaataani takusarput tassa Miki Thomsen, taakkua ilinniartunut siullernut ilaagami. Assut ingerlalluartupilorujussuupput. Pissanganarpoq ila ukiut marlukkaarlugit nutaanik isertoqartarami ilinniartunut nutaanik aallartittoqartarsinnaagami. Soorlu takorloorsinnaagaanni ukiut qulit qaangiuppata qanormita ila nunarput pisuunngorsimatigissua. Taanna pissanganarpoq. Ilinniartinnerani qanoq iliortarpit? Tassa ilinniartinnera aalajangersarluangaasorujussuuvoq ila ullaakkut qulaaluanut takkuttarput, soorlu ullaat tamaasa timersortarput, nipilerisarput, nalunaaqutaq akunneri aappaata affaa taamatut ullaakkut pisarput. Taava unikaallariarluta, taava atuakkarsornerusunik soorlu oqaatsivut, oqaluttuarisaanerput, oqalualaatigut, isiginnaatitseriaatsivut, allallu naggueqatittalu oqaasii. Taakkua aamma ilinniarneqartarput, taavalu aamma nunarsuatsinni isiginnaartitseriaatsit assigiinngitsut aamma ilinniarneqartarlutik, soorlu qallunaat dramaturgimik taasagaat isiginnaagassialerineq. Taava ualikkut soorlu timersornerusumik imaluunniit timitalernerullugu sungiusarneq aallunneqartarpoq. Taava ilaatigut immikkut ittunik ilinniagaqartarlutik, soorlu ullut 14-i ukiup manna eqqaassagaanni januaarimi Stanislavski, tassa russi isiginnaagassiortartoq, isiginnaartitseriaammillu aallartiinikoq 1900 ikaarsaarnerani. Taassuma isiginnaartitseriaasia massakkut nunarsuarmi tamarmik atorneqartarput, taanna ilinniarpaat ullut 14 russinik ilinniartitsisoqarlutik. Taava aamma ukiut upernaakkut Canadamiit ilitsersuisartut allatut aamma isiginnaartitseriaatsimik suliaqartartut aamma taanna ilinniartitsisoraat sapaatip akunneri pingasut. Taava filmiliorneq aamma aalluttussaavaat, raatiukkut aallakaatitassiat imaluunniit pissanganartuliorneq ila naalaagassiorneq aamma tamakkua aalluttussaavaat. Taavalu ingerlaavartumik oqaatsigut sammiuarlugit. Taava ilinniarfitsinni soorlu kalaallisut tuluttullu oqaluppugut. Qallunaatut oqalunneq ajorpugut, una pissutigalugu nalunnginnatsigu naammassigunik ukua ilinniartut immaqa naggueqatigut suleqatiginerussuaat. Canadami, USA-mi eqqillit, immaqaluunniit Australiami, New Zealandimi ila nunap inoqqaavi. Amerlanerit tuluttut oqaaseqaramik. Taava taamaattumik tuluttut oqalussinnaaneq isiginnaartitsinermilu oqariaatsit tuluttoortut sammitittarpugut. Tassa isiginnaagassialiorniaraanni, isiginnaartitsissutiliorniaraanni isumassarsiassanik sumi ujaasisarpisi, aallertarpisi? Ila aamma marloqiusamik ingerlaaveqarpugut, isiginnaartitsissutiliareernikuusat nunarsuatsinninngaanneersut aamma sammisarpagut. Sammitinneqartarpoq soorlu Shakespeare assersuutigiinnarlugu ila tuluit isiginnaagassiortorsuat 1500-kkunni inuusoq. Nutaanerusunik aamma Europamiut isiginnaartitseriaasiit sammisinnaavagut. Kisianni aamma uagut nammineerluta isiginnaartitseriaatitoqqat. Uaajornerinnaanngitsoq, aamma eqqarsariaatsit oqaluttuaatigut, taakkua oqaluttuaatigut amerlasoorujorujorujussuugamik. Tupinnaannartumik peqarpugut. Pisoorsuuvugut tassuuna. Taakkua aallaavissanik ulikkaarpoq. Tassa uku siulliit naammassinikut takussaaleraluttuinnarput. Qanoq misigisimasarpit takugaangakkit? Tanngassimaarnaqaaq, allaanngilanga immaqa. Anaanaq, aanaq. Taamatut assut tanngassimaarnarpoq. Tassa isiginnaartitsisunngorusukkukkaanni piumasaqaateqalaartorujussuuvoq imminullu aamma ilissinni. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk taakku? Tassa 18-ilereersimassooq. Taavalu aamma nammineersinnaasariaqarpoq. Nammineersinnaasariaqarpoq taava timikkuni pikkullu ajoquteqarani. Una ila imatut timini pilu atortorujussuusaratsigit isiginnaartitsigaangat taamaattumik taakkua aamma sakkortuumik suliarisussaagatsigu timersortarneq sakkortulaartorujuugamik taamaattumik soorlu uummatilukkaanni immaqa ajussooq taamatut suliaqassagaanni. Taamaattumik taanna piumasarivarput. Taava iserniaraanni qinnuteqarluni nittartagatsinni nassaarineqarsinnaavoq qanoq ililluni qinnuteqarnissaq ila videominnguamik sanalluni, allassimavoq inuataasoq oqaluttoq taanna ilinnialaariarlugu taava isiginnaartitsilluni, imminut tassami immiulluni, taava erinarsorluni, taavalu imminut oqaluttuarilaarluni. Annertunngilaq, taanna piumasaqaaterput siulleq. Januaarip arfernganni killeqarpoq. Nutaanik aallartittoqassooq aappaagu 16-imi aggustip naalernerani. Tallimat tikillugit ilinniartoqarsinnaavugut. Taava siullermik taakkua marloriarluni qinnuteqartoqartussaagami ila soorlu siulliit akuerineqartut taava aappassaanik aamma piumasaqaqqissuugut taava taamaaliussuutit taava maani Nuummi naapissuagut taakkua. Nuummukartissuagut suminngaanneeraluarpataluunniit maanngartissuagut taava takullugit, qanillugit, isigalugit, apersorlugit, naapissuagut. Og så en sidste spørgsmål. Tror du, teater har en lys fremtid? Ja, det håper jeg da virkelig at det har. Altså, det vi først og fremst skal nå i det nye år, det er å se at om vi får en litt bedre økonomi, så vi kan reise til flere steder. Og at vi også kan gjøre oss mer kjent i utlandet enn vi foreløpig er. Fordi den grønlandske kultur og kunst, den er fenomenal i verdenssammenheng. Den er helt unik. Så hvorfor skal ikke resten av verden få en del av den? Svend Søren, Makka Kleist, qujanarujussuaq peqataasinnaagassi. Illinnguarli. Tamakkuupput unnummut ukioq naagujumi 2015-imi takutissinnaasagut. Pisorpassuupput ukioq sukkaruusaq. Aappaagumitami susoqassua? Ila. Isiginnaartut tamassi unnussiorluarnissassinnik, juullisiorluarnissassinnik, ukiumullu nutaamik iserluarnissassinnut kissaappassi. Ajunnginniarisi.